Kryetarët e rinj të 4 komunave në veri të vendit kanë kryer sot betimin para kuvendeve të reja komunale. Zoran Todić është rikthyer në pozitën e kryetarit të komunës së Leposaviçit. Ai e kishte mbajtur këtë post deri në vitin 2022, kur kishte dhënë ndërheqje bashkë me kryetarët e tjerë të komunave me shumicë serbe në veri. Todić, së bashku me asamblestët e listës serbe dhe deputetin e legjislaturës së 9 të kuvendit të Kosovës, Slavko Simić, pas përfundimit të betimit, u drejtuan për zyrat e kësaj partie. Qytetarë të shumë po i presnin në afërsi të zyreve dhe aty kryetari i ri mbajti një fjalim. Pod svim tim pritiscima danas je nas ovde u našoj opštini manje nego što nas je bilo pre 3 godine, ali verujem da ću ja zajedno sa ovim našim novoizabranim odbornicima, sa ljudima koji će da predstavljaju moj tim izvršne vlasti, da zaista jednim marljivim radom i trudom stvorimo jedan povoljan ambijent da zaista ovde ima smisla živeti i graditi budućnost kako za nas, tako i za pre svega našu decu. Da ne pričam puno o nekim našim planovima, obzirom da ne znamo šta ćemo da zateknemo, jer znamo ko je boravio u ovoj zgradi opštine u protekle 2,5 godine. Sve vas, dragi moji građani i širu javnost naše opštine i opšte, upoznaću na nekoj od narednih sednica, a svakako mi naše planove imamo i ja verujem da ćemo složno i jedinstveno, marljivim radom uspjeti da ostvarimo zaista sve ono što planiramo, a pre svega mislim na stvaranje boljih uslova za život za sve stanovnike naše opštine, bez obzira na versku, nacionalnu i političku pripadnost. Još jednom hvala vam za ovu dobrodošlicu i živeće naš narod. Në zgjedhjet lokale të 12 tetorit 2025, Zoran Todić fitoi Leposaviçin me 73.28% të votave.